Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Israil edde Folostinor dormiyani mari larái ókkol soledde héçe. Zin Israili fóuj ókkol asé, itarare endilla sai sitiyóre ambush buwai endilla hótom goredde iín edde. Zin niki endilla Amerikar pawar duniyar muúntu hótom ói zaibar rasta aiyér de endilla hálotor mare tarár torfóttun dhoilla bodhoilla plan program goredde híin onorar muúntu házir gorí buli acá. Zibá niki Folostinor mare asé de musolmanor ze dun jahadis ókkol asé, itarar torfóttun endilla zibá PIJ asé Folostinor, itarar torfóttun endilla zin Israili fóuj ókkol asé, itara endilla ekkán zagar mare operation loibolla toiyari goríbolla dol óiye de endilla zaga ókkolor mare zin niki PIJ asé, itarar torfóttun hámla goijjé. Ar hámla goronor zoriya endilla 20-50 zonor uore zin niki Israili fóuj ókkol asé, itara moijjé ar beca beci zohóm óiye, zinore ehón toitta helicopter loiyóre añçaiyóre lizar goi buli hoiyóre zin niki Folostinor mujahid ókkol asé, itarar Telegram channel or mare lekké de yiánor yó dahá giyé. Ar maa bola híyan ziyán niki endilla police station or dháke ziyán Khan Yunis asé, yiánor mare endilla mortar loiyóre baade endilla gura gura zin niki launcher asé, iín loiyóre endilla hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Baade zibá niki Hamasor team asé, Al-Aqsa Martyr Brigade zibá niki asé, ibár torfóttun endilla ódode elan goijjé de, tará yó endilla beca beci zaga ókkolor mare hámla ókkol goríyore hefazotor sáte wafes ai faijjé. Ar zin niki zulumkor Israili ókkol asé, itarare jahannomor mare foóñsonot kamiyab óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Baade tarár torfóttun endilla ziyán niki Al-Karara buli hoiyóre town asé Khan Yunisor, eçe endilla 13wa foijjonto mortar shell loiyóre endilla 120 millimeter zin niki launcher ókkol, baade Khaibar ókkol asé de iín loiyóre hámla goijjé. Ar zin niki Israilor Third Eye ziyán niki side asé, yiánor mare endilla tinnúa foijjonto team e miliyóre tin dhákottún hámla goríyore beca beci fóuj ókkol hótom goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zin niki Hamas asé, itarar torfóttun din bodin tarár loi mukabela gorí zar, kintu tarár loi mukabela gorár mare itara no fare, kintu zin niki bekosur, mojbur, ar endilla pablik ókkol asé, itarar uore hámla ókkol gore. Ehá zin niki Israili fóuj ókkol asé, itara bos bana aijja binnalotiyóre dui zofan foijjonto, 37 zon foijjonto Folostini ókkol cóhid gorí felaiyé, 136 zon foijjonto endilla zohóm óiye, ar fañs zon foijjonto dhaktarhánar mare basai faijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Baade endilla goto hailla yó 54 zon foijjonto maijjé, baade beca beci endilla zohóm óiye de yiánor yó zanai. Ar zin niki aid group ókkol hás goríyore hána finar modot goredde NGO ókkol Gazar mare asé de, itarar ham zin niki asé iínore, ziba Save the Children, baade Doctors Without Borders zin niki asé, itarar torfóttun Israile zin Folostini ókkole hánar modotolla buliyóre lain dóijje de héndilla maincóre Israili fóuj ókkole hámla goijjé de iínore condemn goijjé, kiyólla hoilé itara bos bana feçot nái de hísafe hánalla buliyóre lain dóijje ar zamóiye de eçe. Israili fóuj ókkole urussul guli solaiyóre 30 zon foijjonto kotol goijjé de iín duniyar kanunor kélaf. Ar zin niki Folostini ókkol asé, itara hoódde añárattún feçot nái de hána magito giyé de, tará dibo hoiyé de yíanolla éçe hánar zagar mare añáráre aijja guli diyóre hótom gorí féler, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki GSF, zibá ehón noiya hána finar modot goríbolla organization banaiyé, itará hoódde añára kúli mottor endilla 21 cán trok foijjonto, 21 gari, ziín niki hána finar modot asé, endilla ainné, aníyore 18,720 wá foijjonto box edún femilire añárar torfóttun modot gorí faijjí buli hoiyóre tará héndilla hoór. Ar ziín niki Israeli fóuj ókkol asé, ítara Noura Al Habi zibá niki hospital asé, ziyán dialysis, híyanot mari endilla direct hámla ókkol zuro suror sáte gorónor zoriya endilla beca beci ére kidney biyarimma baade dhoilla bodhoilla patient ókkol ziínore Israelor torfóttun leder feder goríyore ikkáttu ikká mela maijjé endilla goríyore dhaktarhána híyan saf gorí borbad de félaiye. Ar 160 zon foijjonto cancer biyarimmare endilla medhimmare félai diye buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín niki UN asé, ítarar torfóttun endilla report goto hailla da ahéri rakíyore niyalai de héçe. Ehón noiya zibá niki Marcor 18 tarík lotiyore 6,32,000 foijjonto manúic endilla gór sára, bari sára Israelor torfóttun gorí félaiye. Ar iínor mare manúic ítarar héçe hána finar modot thaimor uore yó no foóñse. Ar larái iínore tíya goráibolla Egypt odda Qataror torfóttun ziín niki mehénnot gorér iínore elan goijjé de, zibá razinama asé Amerikar torfóttun proposal diye de 60 din foijjonto laráire tíya gorái tebilor uore hotábattára hoói hána finar modot ókkol goilté dibolla, ibá joldittú joldi effect ot mara aibó, razinama sign óibo, en hoiyóre Egypt odda Qataror torfóttun elan goijjé. Ehá Israele lagatar hámla ókkol zettót gorát asé, yiánolla buliyóre Israelor mare zedún niki duniya thíyar kompani ókkolor torfóttun Israelor uore invest goijjé, híinor zedún niki zimmadar ókkol asé, ítarare ekkán warning diye de, tuáñra zentará niki Israelor sódori gorór ar ítarar héçe mal ókkol foóñsor, ítara beggúne hári saiyó, añárar torfóttun ziín hámla ókkol asé, iín barái de félaiyó, ar Israelore honóttor mare faida háito no diyó, en hoi Yomonor torfóttun hoiyé, ar ói ítarar torfóttun hoódde añára aijja yó endilla 10-15 wá foijjonto missile ziín Israelor asóli ziyán main airport, Ben Gurion Airport buli hoiyóre asé, yiánor mare maijjé ar thíkke en hoiyóre yó hoór, yáni ki 172 thíkke ar kessú félai diyé en hoilé yó, Israelor torfóttun hoódde beggúnore ottú táiyore fúçai diyé, en hoiyóre endilla elan gorédde yiánor yó dahá zar. Ehá, ziín niki duniyai hás goríyore Folostin hoóde yiánor ekká dec mani loiyé de, 144 cán foijjonto dec asé, héçe bútore ziín endilla Yurópor decór bútore ziyán Frans asé, yián yó dec manibolla buliyóre endilla entezam gorér, ar international conference uggúa goríyore two state solution loiyóre ham goríbolla, ar ziyán niki Fransor Paris rajdán asé, yiánor mare uggúa peace forum buli hoiyóre banai. Ziín Fransor president baade Saudi Arobor hókumotor torfóttun miliyóre two state solutionor babote uggúa international conference goríballa buliyóre entezam gorédde héçe. Fransor torfóttun héndilla two state solution olla advocacy gorér, ar híin ammar co-host ó goríbo, ar zibá niki héndilla international conference óibo, íba Junor 13 tarík 2025 din, héndilla ziyán niki Frans asé, Fransor Paris town ot mare Paris Peace Forum hoóde íbar torfóttun usong goríyore goríbo. Baade ehá Fransor torfóttun héndilla co-host gorédde óite gile Saudi Arob loi edda mili, yiánor mare tará Folostinore endilla dec buli hoiyóre mokoror goríbo ek bosóror bútore. Yiánolla zibá niki Israelor mare asé de Amerikar ambassador Mike Huckabee hoóde íbar torfóttun hoóde, ziín Israel ekkán dec tákiyóre oinno decóre endilla abas tuilto don yián rasta noóibo. Hámoká héndilla Franse e bosóror bútore elan goríbo buli hoói, zibá Amerika Fox News asé, íbar mare interview diye, ar ekkán hoóde endi hínor aga gujja ziín niki zoruri ham ókkol asé, iínor babote UN or mare endilla toiyari ókkol soler laráire hótom goríbolla, ar Israel Larair juab dibar thaimot mare zin Oktoboror 7 tarikka baade beca beci mabalat okkol bodoli giyé goi, en hoiyóre hoór. Ar endilla Amerikar ambassador torfóttun hoódde, Saudi France sóiyi Folostin buli hoiyóre ekkán dec mokoror goittó saá dóite gile, añí Fransor ekkán endilla mocora didde hondilla hoilé, ziín niki Fransor doriya asé, éttun ek dhák foijjonto endilla gul goríyore, ziyán niki French Riviera buli hoiyóre asé, yiánoré endilla alok goríyore Folostin state buli hoiyóre nam do. Ar yiánoré añára Amerikaye yó welcome goríyum, kintu ziín niki endilla arekkán decór pressure, hás goríyore azad dec ekkánor uore pressure don, yiánoré añára honótton mare welcome nogoríyum. Yáni Amerikaye two state solution ziyán asé, yiánoré kobul nogoré en hoór. Ar ziín niki Israel asé, itará yó hoódde, eçé dec tákile bos Israel asé de, honó Folostin nái. Ar Folostin zetodin niki bonibó, hétodinor mare Israel hótom ói zaibó goi de, yiánolla buliyóre Israele honótton mare Folostin bointo nodibó. Ar ziín Folostin asé, iínoré yó hámaka joldittú joldi kobza goijjá ói zaibó goi kessú tura thaimor bútore. Kintu duniyai yiánoré honótton mare kobul nogoré. Ehá duniya kiyar torfóttun diplomacy torika loiyóre edún pressure dilé yó Israele no mane, Amerikar support fá de yiánolla buliyóre, ehá híinor mare Irane hoódde, Amerikar ar Israele Folostini ziín niki asé, itarar uore hámla gora otún foijjonto bon nogoribó, zetún foijjonto ódode beggíline duniya kiyaiye berai surai dóriyóre tarare ódode force loiyóre, military loiyóre wapes juab zetukkún node, etukkún foijjonto diplomacy torikare tara juab nodibó ar nomanibó. Yiánolla buliyóre beggílinottún mili zuliyóre Amerikar dá Israelor hélaf lorai cúru gora foribó, Folostini ókkolore basa foribó, ar tara zibá niki goddari power asé, ibáre hótom gora foribó buli hoi. Endilla Iranor torfóttun ziín niki asé, itara hoódde yiánoré yó dahá zar. Ehá ziín niki Amerika asé, itara duniya kiyar mare endilla dhor bisiyóre foicá hamadde hísafe, ehón Cinaye yó taralloi thokkor der, ar Cinaye yó tarar power tún ar bec goríyore soledde yiánolla buliyóre, endilla Amerikar ziín niki power asé, iín Asiyar mare homi zargói de yiánolla Amerikaye éçe power ódode zomai rakíbolla, endilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mare théng diyaiyér, ek lombor mare ziyán niki Cinar loiyóre ulda tolibólla buliyóre ziyán Taiwan asé, Taiwanor mare endilla théng diyaiyér, ar Taiwanor beca beci endilla átiyar ókkol modot gorér, fúañti fúañti tarar safety security yó dibo buli hoi wada gorér. Kintu wada hítara goré de, dettór mare ekkána gorí háre malaile motor Amerika asté gorí dagói, uitarare fana gorí hoilé. Ei torika híba ódode goríbolla buliyóre ehón gorér. Há, hítara arekkán Bangladec ziyán asé, yiánor mare yó Amerikaye théng diyóre ódode Cinar ziín niki project ókkol asé, iínoré borbad dibolla, baade híinor mare political game, ziín geopolitical game hoó, iínoré kélaibolla, ziín niki duk fadde asé, iínoré estemal goríbolla kucíc gorér. Ehá, endilla Asiyar doriya ókkolor mare, ziín niki Amerikar destroyer jaház ókkol asé, iínoré endilla foóñsaibo, ar fúañti fúañti ziín niki destroyer jaházor mare Tomahawk buli hoiyóre ziín niki cruise missile asé, iínoré ehón e macor lotiyóre borer, ar híinor mare full load goríyóre endilla Asiyar ziín niki doriya ókkol asé, iínor mare foóñsai der, ar endilla ziín niki Cinar fous ókkol asé, ítara doriyar mare powerful ói zargói de yiánolla iínor juabor mare endilla tarar torfóttun kucíc gorédde. Kiyólla Tomahawk buli hoiyóre ziín niki missile asé, iínoré ziín Arob decór dormiyanir mare lorai ókkol óil de héçe diba Gulf War buli hoiyóre hoó 1991 mare estemal goijjíl, baade yiántu hoddin age ziín niki Houthi ókkol asé Yemenor, itarar yó hámla goijjíl de missile iín loiyóre. Ehón híin missile hás goríyóre uggúa mare dóito gile íbare durottu óile 16,000 kilomitar foijjonto durottu táiyore missile iín loiyóre thíki fare. Ar híinore beca diya cúana zagar mare mare, kintu ziín niki lorasora goré de jaház ókkol asé, iínoré yó borbad dibolla, fúçaibolla buliyóre estemal goré. Hás goríyóre ehón Taiwanor hañsar mare ziín Amerikar jaház ókkol asé, iíno barái der. Ar fúañti fúañti ziín niki Sitangor ziyán jañsgát asé, yiánor yó Amerikar uggúa kompanir átot mari endilla ói zargói de dahá zar. Ar híanore híkka no dile yó Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun yar age 92 bosórolla buliyóre Amerikaye keriya maiggíl, kintu no de, ar uggúa kompanir átot loiyóre endilla goríyóre diyé de asé. Ar ibáre implement goríbolla Doctor Muhammad Yunusore pressure di endilla ziba America citizen Doctor Kholilur Rahman asé, ítare National Security Advisor banaiyóre endilla kucíc gorédde iínoré Bangladecór siyasoti levelor mazé beca beci ehón fozat ókkol soledde yiánor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.